Gzem, gzem. Amek la grève tgezzmeḍ, la grève tgezzmeḍ iciri ur tezmireḍ ara. Ay, yerwa aman n ssiman. Gzem. Wagi deg ma qqaren accaren n maṣu. Voilà. Azul fell-ak ay iṭij n ttnaṣfa-agi. Ça va? Axir. Ay aggur aberkan. Amek i tettiliḍ? Amek i ttiliɣ? Am cclaḍa ma tt-iḥaz yiṭij. Anda akka tettedduḍ ihi? Ttedduɣ merra deg ufurgu, merra di lbis, merra ɣef uḍar. Ad txeddmeḍ cwiya neɣ d iɣimi kan? Awa, mačči d iɣimi kan. Ttbeddaɣ merra merra. Mi akken kksen akk mazal. Tugiḍ akk ad tbeddleḍ. Amek daɣen ugiɣ ad beddleɣ? Ṣṣbeḥ-agi mačči s wagi i lliɣ, atan beddleɣ, atan. Oh. Yak nniɣ ttaxer-ik icelwaqen akka tettrusuḍ akkagi. Yalla ad tedduḍ ad txedmeḍ akid. Ma yella d niveau, i wakken ad xedmeɣ lɛerḍ ad dduɣ, sɛiɣ niveau. Mi d acu n niveau i tesɛiḍ? Ata niveau. Yerna d ajdid. Wellah kan ak-iniɣ, uɣeɣ-d isebbaḍen, ur d-uskan ara. Ma tebɣiḍ ad k-ten-muddeɣ. Wellah ma tebɣiḍ ad ten-tmuddeḍ wana biya. Acḥal i tettrusu? Acḥal i ttrusaɣ? Sin kan. D acu ak-d-iniɣ? Muqel-d ar lḥal-inu ad twaliḍ. Wellah ar ṛwiɣ di lḥif. Terwiḍ lḥif, sers taɣenǧayt ad ččen wiyaḍ. Dayen terwiḍ. Wellah ula d nekkini ɛyiɣ. A weddi, d acu teɛyiḍ? Kečč balak teɛyiḍ si tura akka kan. Balak seg uxeddim i teɛyiḍ. Nekk uɣaleɣ snulfuyeɣ-d, uɣaleɣ deg usekka-yinna. Chips en voie. Azekka ɛyiɣ-as. Ass n yiḍelli walaɣ-k-id uksawen uxxam n Ccix Belɛwej. Lxir kan. Swaswa. D ɛemmi-s i yewwḍen leɛfu Rebbi. D ɛemmi-s i yewwḍen leɛfu Rebbi? Meqqer neɣ mecṭuḥ? Wa xaṭi, ur meqqer ur mecṭuḥ. Ad yili waḥed annect-at. Ad yili lmitra u 75. Ah, wa keččini, wa keččini. Yalla, ad tedduḍ ad tefṭreḍ ar ɣur-i ass-agi, yalla. Yalla, ad tedduḍ ad tefṭreḍ ar ɣur-i. Ad dduɣ ad fetreɣ? Tedrewceḍ. Laẓ am wagi, ad s-kemmel lmakla. Ur ttedduɣ ara. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Oh, ur ttedduḍ ara. Qqim ihi ad terwiḍ si laẓ. Wellah mi d-leḥqeɣ ɣer daki i lluẓeɣ, cikk d keččini i yessenṭḍen laẓ. Aya. Ciao, ciao. Aǧǧa-ak-d lehna. Salam alaikum, axir fell-awen. Abonnez, abonnez, la ken-ḥemmleɣ, abonnez, abonnez. Abonnez, di leɛnayt-nwen, ma tabonnez, déjà kent xeddmeɣ ajdid, timariwin, kullec, kullec. Dédicace, kullec. Ḥemmleɣ-ken akk akken ma tellam dagi. Vive kunwi.